Halo, assalamualaikum. Oke, guys, di sini gue bakalan ngasih tahu gimana caranya ganti tema lain tanpa perlu bayar, tanpa pakai line points atau line coins. Yang pertama, kalian harus download dan install aplikasi Theme Changer. Theme Changer nih kayak gini ikonnya, kalian bisa cari di Play Store atau internet. Atau klik link yang ada di bawah ini. Yang ada di bawah. Udah kalian install. Setelah itu kalian buka Line. Pengaturan. Tema. Tema saya. Terus kalian bisa download salah satu dari 4 tema yang disediakan Line ini secara gratis. Kalau saya udah download 2. Nah, kemudian kalian bisa download tema yang kalian mau di link ada di bawah. Setelah kalian download, kalian buka aplikasi Theme Changer ini. Kemudian klik plus to import theme. Klik plus, terus kalian buka tema yang kalian download. Salah ini Sanrio karakter. Saya udah download. Dah. Setelah ini kalian harus matiin data kalian. Dah. Abis itu kalian apply ke salah satu tema yang udah kalian download. Saya bakalan import ke brown. Nah, udah. Terus terapkan tema brown. Jeng jeng. Jadilah seperti ini. Setelah ini kalian bisa nyalain data lagi. Atau kalian kalau mau ulang nih, mau ganti lagi temanya, klik plus, terus ke tempat kalian nyimpan downloadan tema kalian, terus klik importing. Ini udah ada di sini. Matiin data, apply ke salah satu yang udah kalian download tadi, brown udah, terus black. Oke, terapkan. Jinjeng. Kalau temanya udah terap kayak gini, kalian bisa nyalain data. Oke, guys, jangan lupa like, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Bye bye.